Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Дыууӕ кандидатӕн регистраци рацӕуыны бар лӕвӕрд не рцыд. Централон ӕвзарӕн къамис регистраци кодта президенты бынатмӕ цыппар кандидаты. Хӕсты цаутӕм гӕсгӕ, ӕртыккӕгӕм августы гуырдзиаг ӕфсӕдтӕ дарддӕр ӕмбырд кодтой Хуссар Ирыстоны арӕнтӕм. Пациентты фылдӕр хай зӕрдӕнизтӕй рынчынтӕ. Цӕгат Кавказы федералон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртӕ басгӕрстой Дзауы районы цӕрджыты. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцыд ног инфраструктурӕ байгом кӕныны церемони. Хайад дзы райста республикӕйы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ райгондӕй баззад куыстыты хӕрзгъӕддзинад ӕмӕ объекты техникон ифтонгады ӕмвӕзадӕй. Ног модернизаци ныридӕгӕн дӕр ӕвӕрццагӕй фӕзынд бӕлццӕттыл. Уадзӕн пункттӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Ацы цаумӕ Ирыстоны адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй фӕстӕмӕ. Автомобилон уадзӕн пункт Дӕллаг Зӕрӕмӕг иунӕг фӕндаг, кӕцы иу кӕны Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Ӕрӕджы ма ам рады лӕууын бирӕ рӕстӕг хъуыд. Ныр ацы проблемӕ иуварс цӕуы. Абон ам байгом кодтой ног ныры дугӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уадзӕн пункттӕ. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы машинӕтӕ уадзӕн пункты кӕронмӕ бахӕццӕ сты модернизацион куыстытӕ. Абон уым цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд ног инфраструктурӕ. Мадзалы масштабондзинад бӕрӕг уыд уазджыты статусыл. Цытджын церемонийы хайад райстой Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Хицауады Сӕрдар Дзанайты Барис. Объект бындуронӕй фӕивта. Къухдарӕггӕнджытӕн бӕстон, къахдзӕфгай фенын кодтой ӕппӕт ивындзинӕдтӕ. Ежедневно сами контролировали это все, мы отправляли ежедневные видеоотчеты, чтобы вы сами смотрели, как преображается конкурс, как взятые на себя обязательства в виде там, системы время в пути, чтобы граждане могли видеть со стороны Южной Осетии и Северной Осетии, какое количество времени он проведет на, перед пунктом пропуска. Мы тоже это обеспечили. Ну и, конечно, все инфраструктурные вопросы э, реализованы на этом пункте пропуска. Современная навигация, все сделано. Дыууӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн ацы пункты модернизаци уыд приоритетон фарст. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункт картӕйыл хуымӕтӕджы нысан нӕ, фӕлӕ у интеграцийы, базарад ӕмӕ туризмы сӕйраг дуар. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр уагъд цыдысты паддзахадон арӕныл хизджытӕн хӕрзвадат уавӕртӕ саразыны нысанӕн. Хъамболты Марат йе вӕрццаг ахаст равдыста сыххӕстгонд куыстытӕ ӕмӕ техникон объекты ифтонгады фӕдыл. С первого дня, когда я прибыл в республику, вопросы 90% касались таможенного поста. Очень много жалоб было наших жителей, когда очередь 2-3 часа отстаивали. Было принято много решений и на российской стороне, и со стороны Южной Осетии. Вопрос э, сдвинулся после того, как был, были все необходимые поручения даны президентом Российской Федерации. Минтранс, пограничная служба, таможенный комитет э, Российской Федерации, они взяли этот вопрос на контроль. Задача у нас, чтобы до получаса наши жители комфортно и быстро проходили этот пост. Не хочу говорить, что сейчас будет все идеально. Обязательно будут опять шероховатости, которые мы будем совершенствовать вместе с нашими коллегами в Российской Федерации. В дальнейшем я уверен, что северная часть Осетии и южная часть Осетии не будет необходимости в этом посту. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар банысан кодта объекты стратегион нысаниуӕг. Сегодняшнее решение налицо, ре, реализация сегодняшнего проекта в первую очередь даст комфортное перемещение жителей наших регионов, ну и, конечно же, развитию субъектов. Сегодня, если обратить внимание по результатам работы поручения президента, э, пункт пропуска э, Верхний Ларс функционирует в полном объеме. Мы помним, какие там были очередя. Ну и, конечно же, сегодня время прохождения границы составляет порядка 15-20 минут. Это, соответственно, хорошие результаты. Поэтому развитие субъектов сегодня это главная задача, на которую обращаем внимание мы с двух сторон. Уӕдӕ цы фӕивта? Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты организацигонд ӕрцыд транспортон фӕрӕзтӕн уӕлӕмхас уадзӕн хӕххытӕ, ифтонг ӕрцыдысты шлагбаумтӕ ӕмӕ паспортон басгӕрсты уӕлӕмхас кабинеттӕй, ӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕз ног модулы, цалцӕг ӕрцыд фӕндаджы уӕлцъар, фӕуӕрӕхдӕр сты къаннӕг машинӕты уадзӕн хӕххытӕ. Уӕрӕсейы Федерациимӕ цӕуджыты хӕххытӕ рауӕрӕхгонд ӕрцыдысты. Уымӕй дарддӕр ма уадзӕн пункты бындуронӕй рацарӕзт ӕрцыд бӕлццӕтты терминал, ӕвӕрд дзы ӕрцыд ӕфсӕйнаг ӕмбӕндтӕ, радиацион контролы системӕтӕ, сарӕзтой дзы агъуыстытӕ, хӕрзарӕзт ӕрцыд территори иумӕйагӕй. Пункт пропуска входит в перечень приоритетных автомобильных пунктов пропуска. По решению президента Российской Федерации здесь необходимо было провести модернизацию комплексную путем проведения некапитальных мероприятий. Это единственный пункт пропуска автомобильный с Республики Южная Осетия. Вы должны понять, что из 107 автомобильных пунктов пропуска он занимает пятое место по количеству людей, которые пересекают государственную границу. Ну, исходя из таких инфраструктурных ограничений, как справа гора, слева река, мне кажется, это колоссальный поток транспорта. И наша задача была, чтобы вот модернизировать указанный пункт пропуска. Считаю, что здесь ключевым фактором является то, что все полосы будут работать и все контрольные органы будут на местах штатно выполнять свою работу. Кроме дополнительных трех полос, мы открыли пассажирский терминал, который сегодня доступен как на въезд, так и на выезд из Российской Федерации. И не только для автобусов, но и для легковых транспортных средств. По нашим прогнозам, мы прогнозируем, что пропускная способность вырастет процентов от 20 до 50. Это сложно прогнозируемый процент. Вместе с тем мы понимаем, что главная задача — это чтобы не было скопления транспорта, чтобы люди ощутили вот тот социальный эффект, который мы хотели произвести. Сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд инновацион навигацитӕм, фӕндӕгты нысӕнттӕм, кӕцытӕ хорз зынынц талынджы дӕр ӕмӕ боныгъӕдмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ дӕр. Арӕзт ӕрцыд фӕндаджы рухсгӕнӕн нысӕнттӕ, экрантӕ, кӕцытӕ нырмӕ никуы уыдысты паддзахадон арӕныл хизгӕ. Фӕндагыл дыууӕрдӕм дӕр ӕвӕрд ӕрцыд системӕ «Время в пути», кӕцы хынцы цы рӕстӕгыл хизынц бӕлццӕттӕ арӕныл, уый. Функционирует 5 полос на въезд, 6 на выезд из Российской Федерации. Пассажирский терминал был полностью модернизирован, был обеспечен доступ с въездной и выездной группы, проведено благоустройство, мы изменили полностью навигацию, самая современная навигация, первая экспериментальная, которая на границе Российской Федерации. И самое главное, что мы поменяли, и здесь действует осевой принцип движения транспорта. То есть справа, если мы смотрим лицом к Республике Южная Осетия, то справа выезжают из Российской Федерации. Навигация — это как раз мы видим современные табло, освещение. Водитель, когда заезжает на пункт пропуска, он должен понимать, куда ему надо следовать. Это для граждан очень важно, он должен понимать, где ему остановиться, где выйти, куда пройти. Мы обеспечили здесь именно большую информатизацию на этом объекте. Уадзӕн пункт ма ифтонг у рог автомашинӕты порталон инспекцион басгӕрсты комплексӕй. Уый ӕнӕкъуылымпытӕй сканер кӕны машинӕты ӕмӕ фӕлгъауы, бар кӕмӕн нӕй, ахӕм предметты ӕмӕ ӕрмӕджыты ласыны хъуыддаг. Это современное устройство отечественного производства. Мы уже адаптировали его на административных границах с вновь воссоединенными территориями. Такой же комплекс будет стоять на Калининградском участке, на монгольском участке, на пункте пропуска Кяхта. Абсолютно безопасно для граждан. Вместе с тем, это как право. Мы предоставляем гражданину право проезда через рентген-комплекс, там 0,3 микрозиверта, это соразмерно с одним полетом на самолете. Мы даем ему такое право, он может пройти с рентгеном, может без рентгена. Мы никого заставлять не будем, но вместе с тем, если он пользуется этим рентгеном, то уже на полосе досмотра его досматривать контрольные органы не будут в случае отсутствия риска. Цытджын мадзалмӕ ӕрцыдысты зынгӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ, цӕмӕй хи цӕстӕй феной ӕмӕ саргъ кӕной бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ куысты фӕстиуӕг алкӕуыл дӕр ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Бирӕ фӕуӕрӕхдӕр и таможнӕйы ахизӕн иуырдӕм дӕр ӕмӕ иннӕрдӕм дӕр. Мӕ нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм пробкӕтӕ нал уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ алырдӕм дӕр, дыууӕрдӕм дӕр ис уӕгъд ахизӕнтӕ, фондзиуырдӕм, цыппар иннӕрдӕм. Раздӕр хызтысты дыууӕ иуырдӕм, дыууӕ иннӕрдӕм, мӕ иу афтӕмӕй кӕрӕдзи уӕлӕ сцагъдысты. Гъен абон цы федтам, уымӕ гӕсгӕ ам пробкӕ нал и, фӕрӕхтӕр бакуыстой гъӕдджын куыст. Мӕн ӕрцыдыстӕм нӕхи цӕстӕй федтам, ӕрӕмбырд стӕм, ӕрӕмбырд сӕ кодтой транспорты департаментӕй, мӕнӕ бӕрнон ныхӕстӕ ракодтой, дзӕбӕх ныхӕстӕ ракодтой, у фыццаг этап. Джемаджы дыккаг этап дӕр. Мӕн адӕм мӕнӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, Ирыстон адӕм, Хуссар дӕр мӕ Сӕгат дӕр. Вообще хабӕрттӕ нылсӕмич. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ Хъамболовӕн, Маратӕн йӕ ныхас цы загъта. Ӕви ӕххӕст кӕны, ӕмӕ мӕнӕ адӕм сулӕфыдысты. Конечно же, очень хорошо, что те вопросы, которые долгое время были нерешаемые, с приходом Марата Аркадьевича начали решаться. И все больше и больше, хоть и маленькими шагами, но чувствуется воссоединение двух Осетий. Поэтому мне, как осетину, как патриоту своей родины, очень это приятно. Приезжаю не часто, но сталкиваюсь все-таки с очередями. И если бы это были очередя в 15-20 минут, то человек бы как-то мог это перетерпеть. Но бывает иногда в позднее время приходится там приезжать в гости, еще что-то. То бывает и часами, и не один, и там по пару часов стоим. И сейчас, если вот все вот эти дополнительные линии, полосы, точнее скажем, будут работать и не будет очередей, это достаточно сильно облегчит, ну, так скажем, логистику и вообще в целом передвижение между республиками. Арӕныл фыццаг цы автомобилисттӕ ахызтысты, уыдон федтой ног ивындзинӕдтӕ. Раздӕр бирӕ лӕудысты, тынг бирӕ. Ин цъус мӕнӕ минут 5-7 так. Раздӕр бирӕ стӕй особенно зымӕгы. Зӕрдӕ бирӕ фӕсарӕд. Нӕ чи сарӕзта ахӕм движение. Вообще, можно сказать, даже 2 минуты не стояли, сразу проехали и туда быстренько, и обратно. Абсолютно спокойно, показали паспорт, пропустили быстро, никакой очереди. Все спокойно прошло и быстро. Даже 5 минут не было, даже 3 минут не было. Все очень легко и быстро. 5 минут, и мы проехали. Значительно все улучшилось, и доброжелательно все относятся, все отлично. Дӕллаг Зӕрӕмӕджы пункты модернизацийы фадат ратдзӕн бирӕазон проблемӕтӕ ивгъуыды ныууадзынӕн, кӕцытӕй рагӕй фӕстӕмӕ тыхстысты куыд машинӕты шофыртӕ, афтӕ бӕлццӕттӕ дӕр. Биазырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». 8 сентябры Хуссар Ирыстоны уагъд цӕудзӕн президентон ӕвзӕрстытӕ. Ныридӕгӕн уагъд цӕуы президенты бынатмӕ кандидатты регистраци кӕныны процедурӕ. Централон ӕвзарӕн къамис абоны онг цал кандидаты срегистраци кодта ӕмӕ дзы регистраци рацӕуыны бар лӕвӕрд кӕмӕн не рцыд, уый фӕдыл бӕстондӕрӕй Коцты Заринӕйы репортаж. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Централон ӕвзарӕн къамис регистраци кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ цыппар кандидаты хӕсбарджын минӕвӕрттӕ. Дыууӕйӕн та не рцыд лӕвӕрд регистраци рацӕуыны бар. Ӕвзарӕн кампанийы хайад райсӕм парти «Иудзинад» йӕ кандидат Кокойты Зурабимӕ. Мы наблюдали за тем, что порядок выдвижения кандидата на съезде был в рамках требований конституционных законов. Пакет документов, который также был представлен Республиканской политической партией, был рассмотрен рабочей группой. Нарушений, которые бы могли послужить основанием для отказа рабочей группы, не выявлено, поэтому рабочая группа выносит на рассмотрение Центральной избирательной комиссии проект постановления о регистрации уполномоченных представителей политической партии Республиканская политическая партия Единство. Ӕвзӕрстыты хайад райсыны бар ис Иры фарн-йы кандидат Цоциты Хох, Патриоты Аланийы Уалыты Мурат. Афтӕ ма регистраци рацыдысты Къудуты Хъазбег ӕххӕстбарджын минӕвӕрттӕ. Уый размӕгонд ӕрцыд ӕвзарджыты инициативон къордӕй. Регистраци чи ӕрцыд, уыдонӕн бар ис ӕвзарӕн хӕхтӕ бакӕнын ӕмӕ сӕ кандидатты тыххӕй къухфыстытӕ ӕмбырд кӕнынмӕ ӕрывналын. Регистраци нӕ рацыд партия развития кандидат Хуыгаты Фатима. Комиссион уынаффӕйы дзырдӕуы, партийы съезды кӕй нӕ фӕкодта делегаттӕ, афтӕ ма бавдыстгонд документтӕ ӕххӕстӕй дзуапп кӕй нӕ лӕвӕрдтой ӕвзарӕн закъондӕттынады домӕнтӕн. В соответствии с пунктом 14 инструкции, несоответствие требованиям конституционных законов об основных гарантиях избирательных прав и права на участие в референдуме граждан и о выборах президента является основанием для отказа в регистрации уполномоченных представителей. Ахӕм фӕндон рахаста Гӕбӕраты Эдуарды тыххӕй дӕр. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ сӕвзӕрд фиппаинаг инициативон къорды ӕмбырды процедурӕмӕ. Протоколы цух кодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. По хронологии. В протоколе регистрации членов инициативной группы при проведении собрания не были указаны данные самого кандидата, а именно фамилия, имя, отчество, его паспортные данные, место рождения, адрес места жительства и, соответственно, образование. В ходатайстве же вместе с тем инициативной группы также не были указаны эти же данные, а именно фамилия, имя, отчество, дата рождения, место работы и занимаемая должность в том числе. Соответственно, и ходатайство, и протокол регистрации не соответствуют тем нормам, которые должны были соблюсти по выборному законодательству. Предложенных ходатайств уже регистрации инициативной группы, а именно нотариально заверенный протокол инициативной группы при проведении собрания, также было оформлен с определенными нарушениями. Куыд зонӕм, президентон ӕвзӕрстытӕ нысангонд ӕрцыдысты 8 сентябрьмӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны ныхмӕ цы хӕст расидт, уый рох никуы уыдзӕн. Ирон адӕмы историйы баззайдзысты куыд иууыл уӕззаудӕр бонтӕй. Нӕ радон ӕрмӕг 2000 азы 30 августы цаутыл. 2000 азы 3 августы Гуырдзыстон дарддӕр кодта ӕфсӕддон тыхты активон концентраци арӕнтыл. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ арӕхӕй-арӕхдӕр хъусын кодта нӕ республикӕйы арӕнтӕм ӕввахс гуырдзиаг гарзджын тыхты змӕлды тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма 3 августы ӕмбисбонмӕ Гуырдзыстоны ӕфсӕддон базӕ ӕрӕраст Гуырдзыстоны хъахъхъӕнынады министрады цыппӕрӕм мотоӕфсӕддон бригадӕйы сконды чи ис, ахӕм артиллерион колоннӕ, кӕцыйы сконды уыдысты Д-30 артиллерион дӕлхӕйтты иу дивизи ӕмӕ дыууӕ минометон батарея. Гуырдзиаг ӕфсӕдты змӕлд рабӕрӕг арӕны ӕндӕр бынӕтты дӕр. Уыцы бон ма гуырдзиаг фарс ӕхста Знауыры районы ирон хъӕутӕ Мугут, Принеу ӕмӕ Велиты. Барадхъахъхъӕнджыты посттӕ ӕмӕ ӕмбӕстагон хӕдзӕрттӕ та ногӕй ӕхст ӕрцыдысты. Республикӕйы столицӕйӕ дарддӕр цыд сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллӕтты системон эвакуаци бӕрзонд рискы зонӕтӕй. Кӕд раздӕр эвакуаци организаци кодтой горӕт Цхинвал ӕмӕ Дменисы хъӕуы, уӕд 3 августы эвакуаци цыдысты Знауыры районы Мугуты, Велиты ӕмӕ Принеуы хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Растдӕр ацы хъӕутӕ ӕхсӕвыгон ӕхстой алыхуызы лыстӕг хӕцӕнгӕрзтӕй. Сывӕллӕтты эвакуаци хӕс цыд Уӕрӕсейы фидауынгӕнджытимӕ иумӕ. 3 августӕй фӕстӕмӕ ам райдыдтой кусын Уӕрӕсейы федералон телекомпаниты сӕрмагонд уацхӕсджытӕ дӕр. Угроза военных действий между Грузией и Южной Осетией становится все более реальной, говорится в распространенном сегодня заявлении МИД России. Обстановка в зоне конфликта еще больше накалилась. Этой ночью по южно-осетинской территории снова стреляли со стороны Грузии. Сегодня из Южной Осетии начали эвакуировать детей. Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй бырсгӕ архайдтыты тас кӕй рӕзы, уый фӕдыл уӕрӕсейаг фарс ӕвдыста тыхстдзинад. Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинӕгты дзырдӕуы. Гуырдзыстоны къухдариуӕгад арӕзта официалон ӕрсидтытӕ, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕндӕгъдады деэскалаци, фӕлӕ Тбилисы практикон архайдтытӕ та уыдысты ӕндӕр. 11 августы изӕры ӕмӕ 3 августы та ӕхсӕвы Цхинвалмӕ бахизӕнты Гуырдзыстон сарӕзта ӕфсӕддон маневртӕ ӕмӕ гуырдзиаг-ирон хъаугъайы зонӕйы ӕрӕмбырд кодта ӕфсӕддон тыхтӕ ӕмӕ уӕззау техникӕ. Фӕлӕ конфликты зонӕйы стыр тыхты эскалаци ирдӕй ӕвдыста гуырдзиаг ӕфсӕдты цӕттӕдзинадӕн активон хӕстон архайдтытӕм. Плиты Ӕнӕрцойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашкойы бадзырды фӕлгӕтты нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг дохтыртӕ. Уыдон ӕнӕаргъӕй сгарынц ӕмӕ консультацитӕ уадзынц цӕрджытӕн. 160 адӕймаджы онг басгӕрстой Дзауы районы. Уӕрӕсейаг специалисттӕ цы низтӕ рабӕрӕг кодтой, уый фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Цӕгат Кавказы федералон бирӕпрофилон медицинон центры дохтырты къордтӕ радон хатт ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ Дзауы районы цӕрджытӕн радтой консультацитӕ кардиолог, аритмолог, кардиохирург, невролог, уролог ӕмӕ УЗИ-йы дохтыр. Пациенттӕн сӕ фылдӕр хайӕн рабӕрӕг зӕрдӕйы низтӕ. Мы сегодня в Дзауской больнице, но в течение года до конца октября мы проедем все больницы Южной Осетии. Не первый раз уже сегодня работаем. Работать очень хорошо. Есть действительно тяжелые пациенты. И, конечно, таким пациентам надо помогать, в том числе и по высокотехнологичной медицинской помощи. И также сегодня первый раз с нами приехал врач-уролог для того, чтобы охватить весь спектр урологических проблем. И также, если нужно, то направить в федеральный центр для профильного. Михаил Суханов банысан кодта бӕрзонд квалификацигонд хос кӕнын кӕмӕн хъӕуа пациенттӕй, уыдоны дарддӕр арвитдзысты Беслӕны медицинон центрмӕ хос кӕнынмӕ. Басгӕрстыты фӕстиуӕгӕн районы цӕрджытӕй сӕ иу ӕрвыст ӕрцыд кардиологийы хайады рынчындонмӕ. Те пациенты, которые требуют такую помощь, мы непосредственно на месте выписываем направление, ставим в очередь, и в течение месяца они попадут к нам на лечение. Дзауы районы цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой дохтыртӕн нӕ республикӕмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн фадат нӕй республикӕйӕн ӕддейӕ бӕрзонд квалификацигонд ӕххуысмӕ ацӕуынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ хорз у, ахӕм ӕххуыс бынаты кӕй цӕуы, уый. Алкӕмӕ фадат нӕй ма, цӕмӕй Уырысмӕ сӕм ӕндӕр рӕттӕм, стыр горӕттӕм. Ӕмӕ стыр бузныг нӕхи сыгъдӕн, уӕлдайдӕр Къамбулов ӕмӕ нӕ куы ссыдис, уӕдӕй фӕстӕмӕ нын ахӕм диссаджы цыдӕр хъуыддӕгтӕ рцыдысты. Мӕ нӕ зӕрдӕтӕ мӕнӕ рынчын стӕм, фӕлӕ барухс нын сты. Уже мӕнӕ неврологмӕ уыдтӕн, мӕ зӕрдӕджы тынг барухс ис, тынг лӕмбынӕг нӕм ӕркастысты. Адӕймагӕн ӕппӕты важныйдӕр у йе нӕниз сӕрындӕрӕн фӕсӕнхъойдӕр худын, хъазын, кусын. Мӕнӕн мӕн абон ныртӕккӕ ӕрцыдысты Беслӕнӕй алыгъуызон дохтыртӕ мӕ нӕ тынг ныфс и, кӕмӕй сриссы, уыдон бӕстон бӕрӕг кӕй скӕнджысты мӕ сын кӕй схос кӕнджысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Наниты лӕппуйӕн мӕнӕ министр чи у, мӕнӕ сӕрӕнбон бирӕ уыд, айразмӕ дӕр ма нӕм ӕрцыдысты, ерын дӕр нӕм кодта. Уӕрӕсейаг специалисттӕ иу бонмӕ басгӕрстой 160 адӕймаджы онг. Ахӕм консультацитӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты республикӕйы иннӕ районты дӕр. Дохтыртӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕйы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Марат Камболов ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашкойы бадзырды фӕрцы. Оттаты Алена Чехойты Альдина Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Абон зынгӕ ирон ахуыргонд, историон зонӕдты кандидат Гаглойты Робертыл ӕххӕст кӕны 80 азы. Йӕ зонадон архайд райдыдта паддзахадон университеты ахуыры азты. Архайдта археологон экспедициты. Гаглойты Робертӕн бантыст республикӕйы территорийыл 27 цыртдзӕвӕнӕй фылдӕр сбӕрӕг кӕнын. У 70 зонадон куыстӕй фылдӕры автор. Цымыдисон гоймаджы фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Абон зындгонд ирон ахуыргонд, археолог ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг ирон-болгайраг хӕларадон ӕхсӕнады сӕрдар, Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты директор, историон зонӕдты кандидат, доцент Гаглойты Роберт нысан кӕны йӕ 80 азы юбилей. Райгуырд Цхинвалы ӕртыккӕгӕм августы Миффарасыда 46 азы юристы бинонты хсӕн. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты Гаглойты Хазби ӕмӕ Харебаты Валентина. Мӕ мадымадмӕ гармоника уыди, ирон гармоника. Мӕн кӕмдӕр подвал афтӕ просто вӕрд уыди. Мӕ стӕм мӕ цӕсты схӕцыди. Мӕ-иу цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ афтӕ куыддӕр бафӕндыди, ӕрмӕ феуынӕй ссу. Мӕ дзухтӕ райдыдтон здекъоткӕ, мӕ мӕ зӕрдӕ фӕцыди. Мӕстӕй уже куы фӕфиппайдтон, мӕнӕ ӕз дӕр ед кӕнын мӕхӕдӕг, мӕ фыд баззади мӕ Калакӕй, Тифлисӕй аккордеон ӕрласта. Мӕ как раз мӕ гуырӕн бон уыди. Мӕнӕ мӕ гуырӕн боны радта мӕ, дам, тынг ӕхсызгон, дам, уыди дам, мӕнӕ иннӕ гуырӕн бонмӕ уже сосоз цыди, где-то дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм класс уыдтӕн. Мӕ, дам, мӕнӕ иннӕ гуырӕн бон, дам, хорз уаид, мӕ, дам, исты ирон сагъд фӕкӕнис, зӕгъгӕ. Гаглойты лӕппу каст фӕцис дыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны педагогон институты историон-филологион факультет. Йӕ студентон азты хайад иста вокалон-инструменталон ансамбль «Айзӕлд». Уый фӕстӕ фӕцайдагъ спортыл, авиамоделированийыл, мотоавтогонкӕйыл. Советон ӕфсады рӕнхъыты службӕ рацӕуыны фӕстӕ Гаглойты Роберт бацыд аспирантурӕмӕ. Советон Цӕдисы зонӕдты академийы археологи ӕмӕ этнографийы фӕдыл бахъахъхъӕдта диссертаци. Институт истории, археологии ӕмӕ этнографии имени Джавахишвили Калачы бацыдтӕн. Уым фӕахуыр кодтон, защита дӕр ном уыди, уӕдта. Стӕй ардӕм ӕрцыдтӕн. Сӕвӕрӕй ардыгӕй кодтон, ӕрбацыдтӕн ӕмӕ стӕй ардыгӕй уже ӕртӕ фӕдӕн уым. Нӕ мӕ ахуыргӕнӕг мӕнӕ Тъехты Баграт у, фӕлӕ Калачы мын уыди тынг дзӕбӕх уыди, мӕ уыди академик Апакидзе. Апакидзе Андреа Милитонович тынг лӕг уыди. Нӕдӕр хӕуимӕ, нӕдӕр иу цӕджы Робакидзе этнограф. Сӕ дыууӕ дӕр мӕнӕ ӕндӕр рӕстӕджы иу ныхӕстӕн нӕ ныхмӕ нӕ загътой. Мӕ тынг ӕрдыдтӕн, райгондӕй баззадтӕн. Мӕ хистӕр уыди, мӕ нӕ зыдтон содом уыди, фӕлӕ ӕцӕг кодтой, сӕ мӕ хистӕртӕ загътаиккой. Нӕ загътой иу ныхӕстӕ. Гаглойты Роберты зонадон архайд райдыдта йӕ студентон азтӕй. Уый хайад иста профессор Тъехты Баграты къухдариуӕгадӕй археологион экспедицитӕ. Йӕ зонадон интересты фӕлгӕттӕ уыдысты ирон адӕмы материалон ӕмӕ монон культурӕ. Хайад иста ӕхсӕнадӕмон археологион проектты. 2001 азӕй Гаглойты лӕппу къухдариуӕг кӕны Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институтӕн, уадзы лекцитӕ рагон истори ӕмӕ археологийы фӕдыл. Он для меня все тот же живой, подвижный, интересный для общения с юношей, с каким я его узнал. Это было почти полвека назад. А тогда мы практически вместе пришли в институт. Археологи у нас, как говорится, своя особая каста. У нас. В самом институте была, есть, занимаются такой очень специфической научной работой, которая предполагает и практически какие-то поиски артефактов, а потом их осмысление, передача. Это все накладывает какой-то отпечаток, отличает их от других. Я знаю, что у него много планов сейчас, и хочу ему пожелать, чтобы все, что он для себя, вот, какие цели поставил, чтобы он их достиг. И для этого у него есть и энергия, и желание. Гаглойты Роберт Хуссар Ирыстоны территорийыл бакодта 27 материалон культурӕйы цыртдзӕвӕнӕй фылдӕр зӕппадзтӕ, цӕрӕн бынӕттӕ. Уыдон хаст цӕуынц астӕуккаг бронзӕйон эпохӕмӕ, рагмӕ астӕуккаг ӕнусмӕ. Иууыл сӕйрагдӕр объектты хсӕн сты Стыр фӕзы уӕлмӕрд ӕмӕ цыртдзӕвӕн Моргу ӕмӕ дзӕкъултӕй хъӕуты территоритыл. Для меня Роберт Хазбиевич не просто директор института, а для меня он еще и наставник. Первые 2 года, как я работала в институте, я не писала ни одной страницы, чтобы не относила Роберту Хазбиевичу на редактирование. Спасибо ему огромное за все. Спасибо ему за поддержку, которую он мне оказывал все это время. Желаю Роберту Хазбиевичу долгих лет жизни, здоровья, чтобы он точно так же дальше, как бы это эгоистично не прозвучало, продолжал меня поддерживать. Гаглойты Роберт у 70 ӕхсӕнадон куыстӕй фылдӕр автор, афтӕ ма фондз монографи Хуссар Ирыстоны рагондӕр дуне ӕмӕ аивад. Роберт Хазбиевич, с юбилеем вас! Быть археологом непросто, но довольно-таки интересно, потому что это связь прошлого, настоящего и будущего. От всей души я поздравляю вас, желаю вам крепкого здоровья, неиссякаемой энергии и, конечно же, интересных экспедиций для развития археологии Осетии. Гаглойты Роберт уыд Хуссар Ирыстоны хайады Стыр Ныхасы сӕрдар, парламенты депутат, уыд иумӕйаг ӕмӕ профессионалон ахуырады министр, къухдариуӕг кодта зонадон ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитӕн. 80 лет – это, можно сказать, целая эпоха. Целая эпоха, которую человек посвятил не только научно-исследовательскому институту, не только научной жизни, но и своему государству, своему народу, культуре. Я хочу поздравить сегодня Роберта Хазбиевича с его юбилеем и пожелать ему еще большего процветания, больших открытий и учеников. Дай Бог, чтобы у него получилось оставить не только свой след, но еще и научить людей точно так же работать беззаветно во имя науки, во имя своего государства, своей Родины. Гаглойты Роберт у ӕхсӕнадӕмон конгрессты ӕмӕ конференциты зонадон архайӕг, у Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт зонадон архайӕг, хорзӕхджын у Хӕлардзинады орденӕй, майдан Ирыстоны кадӕн-ы хицау. Ӕппӕт ранымайгӕ миниуджытӕ ӕмӕ сгуыхтдзинӕдтӕ фадат дӕттынц зӕгъынӕн, Гаглойты Роберт кӕй у Ирыстоны хуыздӕр интеллигенцийы минӕвӕрттӕй, кӕцы кусы нӕ хӕдбар паддзахады хӕрзӕбонӕн. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Микрорайон Хурзӕрин-мӕ хӕстӕг райдыдтой аквапарк аразын. Ног объект планмӕ гӕсгӕ уыдзӕн алы кары адӕмӕн дӕр. Бассейнтӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ кафетӕ. Уый тыххӕй хуынд ӕрцыдысты ахӕм объекттӕ аразыны фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, ахӕм специалисттӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Чертхъоты Регинӕ. Тагъд рӕстӕджы сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕртӕн фӕзындзӕн, сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм арвитой, ахӕм бынат. Микрорайон Солнечныймӕ хӕстӕг райдыдтой арӕзтадон куыстытӕ. Уым фӕзындзӕн, афӕдзы дӕргъы чи кусдзӕн, ахӕм аквапарк. Ацы ног фӕлладуадзӕн объект алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн. Сывӕллӕттӕн доны аттракционтӕ, алы кары адӕмӕн алыхуызон бассейнтӕ, хиирхӕфсӕн бынӕттӕ ӕмӕ кафе сты ӕрмӕстдӕр сӕ иу чысыл хай, фидӕны сӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн. Куыстытӕ цӕмӕй гъӕдджынӕй хӕст цӕуой, уый тыххӕй республикӕйы ӕрхуыдтой ахӕм объекттӕ аразыны фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, ахӕм кусджыты. Спроектировали небольшой на 1800 квадратов здание аквапарк, в котором будет детский городок на 6 горок, по-моему, 14 различных спреев, то есть спрей-парк будет, детский бассейн, небольшой 300 миллиметров, чтобы от 2 лет дети могли уже там купаться. Хистӕр карӕнтӕн ма дзы уыдзӕн сӕрмагонд фӕлладуадзӕн бынӕттӕ дӕр. Уыдон та фӕнд кӕнынц 2070 азы саразын. Взрослый бассейн с выплывом на улицу, он будет термальным, поэтому можно будет круглогодично на улице даже в нем купаться. Несколько различных бань будет, кафе и взрослые горки, которые будут для экономии места выходить из. Стартовая площадка будет находиться внутри здания. Сами горки будут по улице, а затем возвращаться обратно в здание и финишные площадки в здание. Три горки взрослых, достаточно экстремальные, если я не ошибаюсь, с 12 метров старт. Объектыл кусынц активонӕй. Фыццаг уыдзӕн сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн бынат. Хъуамӕ байгом уа ацы аз фӕззӕджы. Ныридӕгӕн ын ӕвӕрынц йӕ бындур. Проектировщики, которые живут в Алмате, они проектируют сейчас архитектурную часть и проектируют сейчас конструктивную часть. То есть это КМ, металл, и КЖ, это конструкции железобетон. Вот. Столкнулись с некоторой проблемой водоотведения, здесь много воды, но сейчас решаем этот вопрос. Аквапаркы арӕзтадӕн рахицӕн кодтой иу гектар ӕмӕ ӕрдӕг фӕзуат. Дарддӕр рауӕрӕхдӕр кӕныны гӕнӕнтимӕ. Доны парк уыдзӕн ӕхгӕд ӕмӕ кусдзӕн ӕнӕхъӕн афӕдз. Сӕ дарддӕры пълӕнтты ма ис стыр карусель дӕр дзы саразын. Четхъоты Регина, Бететы Алим, Куымрӕйттаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут 4 августы нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 22. Дзауы районы ивгӕ асӕст, изӕры рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы 11. Къуайса ивгӕ асӕст, изӕры уардзӕн къӕвда, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы 20. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ асӕст, изӕры рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы 23. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.